Leviticus bung 3. Lemna thillat. Huan a thillat, lemna thillat kithoihna ahi a, ganhon laka a lat leh Toupa maah gensiat bei ahi a lan ding ahi. A thillat lutung ah a khut a koih dia, kihoupihna biakbuk kongpi bulah a gou ding. Aron tapa siampute'n maitam kimvel ah sisan a theh ding uhi. Lemna thillat kithoihna Toupa adia meia thillat a lan dia, a sungkua, a thau leh a gilbawm tengteng leh a kal nihte leh a tuam thau, a phuk chin a om leh a sin tuam lam, a kalte toh kigawm in a suah ding ahi. Aron tapate'n maitam ah meia sing om tungah a halmang thillat tungah a hal ding uhi. Hiai Toupa adia gimlim tak meia thillat ahi. Lemna thillat kithoihna a Toupa adia a thillat belam hon lak ate ahihleh a nu leng hita hen aw, a pa leng hita leh gensiat bei ahi ding ahi. A thillat a belamnou a lat leh Toupa maah a lan ding ahi. A thillat lutung ah a khut a koih ding a, kihoupihna biakbuk kongpi ah a gou ding. Aron tapate'n maitam kimvel ah a sisan a theh ding uhi. Lemna thillat kithoihnate Toupa adia meia thillat a lan ding ahi. A thaute leh a meibul thau mahmah a tawnin a kawngguh tanin a la vek ding a, a sungkua thaute, a gilbawm tengtengte, a kal nihte leh a phuk chin a om, a tuam thau leh a sin tuam a lap, a kalte nangawn toh a suah ding ahi. Siampu in huai maitam ah a hal dia, hiai Toupa adia meia thillat nek ding an siah ahi. A thillat kel ahihleh Toupa maah a lan ding ahi. A lutung ah a khut a koih ding a, a kihoupihna biakbuk kong ah a gou ding. Aron tapate'n maitam kimvel in sisan a theh ding uhi. A thillat pen a lan dia, Toupa adia meia thillat tak, a sungkua thau leh a gilbawm tengteng leh a kal nihte leh a phuk chin a om, a tuam thau leh a sin tuam lam, a kalte toh nangawn in a suah ding ahi. Hiai siampu in maitam ah a hal ding ahi. Gimlim dia meia thillat nek ding an siah ahi a, a thau tengteng Toupa a tuam ahi. Sathau hiam, sisan hiam na ne ding uh ahi kei chih na suante uh adingin a banbanin na tenna phot uah tangtawn a dan thuseh ahi ding, a chi hi.